finale du concours national de chansons d'hommage aux forces armées maliennes. C'était hier après-midi au CICB à travers ce concours organisé par le ministère en charge de la culture. Les Maliens ont illustré leur soutien aux forces armées de défense. L'événement était placé sous la présidence du colonel Assimi Goïta, président de la transition. Reportage Alpha Mega. Et c'est l'œuvre musicale de l'artiste Mohamed Bouaré dit Zikiri Fimani qui arrive en tête. Au total, ils sont 58 artistes à travers toutes les capitales régionales du pays à compétir. Je voudrais également remercier tous les artistes qui ont d'une manière ou d'une autre apporté leur contribution à la construction de l'édifice national. Retenez tout simplement qu'à l'issue des compétitions, qu'il n'y aura ni perdant ni gagnant. C'est le Mali qui gagne. La meilleure manière de résister à cette tentative d'effacement de notre culture millénaire est de valoriser la beauté et la créativité culturelle de notre peuple, de renforcer le lien entre la nation et son armée, qui se veut une armée modèle, puissante, proche de son peuple et pétrie de hautes valeurs héritiers des ancêtres. Un concours national de chansons d'hommage aux forces armées maliennes et de sécurité. C'est inédit dans le pays, mais le contexte politique du Mali s'y prétend. C'est la nouvelle initiative du département de la culture pour apporter sa touche au combat national. Nous sommes réunis ici ce soir autour d'une vision du président de la transition, son Excellence le colonel Assimi Goïta, celle d'une armée malienne républicaine, moderne, toujours plus forte, bâtie sur le socle de nos hautes valeurs ancestrales. L'objectif recherché à travers ce concours est de raviver la flamme patriotique chez les soldats maliens, à raffermir leur foi en la nation à travers un chant épique. Je voudrais adresser mes chaleureuses félicitations au ministre en charge de la culture qui a traduit en action concrète la vision éclairée de son Excellence, le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Également chef suprême des armées, à faire de l'armée malienne une armée républicaine et moderne, en organisant avec professionnalisme ce concours lancé le 18 juillet 2022 et dont la finale se tient aujourd'hui. L'événement fut donc une preuve, un lien invisible qui unit tous les Maliens. Tout un constat qui permet de souligner avec force que l'armée, c'est la nation. L'occasion est agréable pour saluer et féliciter notre vaillante armée qui, depuis une année déjà, ne cesse de remporter des victoires éclatantes sur le terrain de la lutte contre la nébuleuse terroriste. Depuis son investiture le 7 juin 2021, le président de la transition, chef de l'État, son Excellence le colonel Assimi Goïta, chef suprême des armées, s'est donné comme priorité, entre autres, la sécurisation du territoire national et l'amélioration des conditions de vie et de travail des forces armées maliennes et de sécurité. Ainsi, il a instruit au gouvernement, à travers le ministère en charge de la culture, de célébrer, de glorifier et de magnifier nos vaillantes forces armées de défense et de sécurité en organisant un concours de chansons anthologiques et épiques qui transcendent le temps et l'espace pour galvaniser et inciter davantage à l'action, à l'union sacrée, à la bravoure et au sacrifice ultime de nos forces armées et de sécurité. La musique du Mali, c'est un hymne tendre et nostalgique de la bravoure et des hauts faits de vaillants guerriers, de notre armée et de son humanisme. Le parrain a saisi cela pour faire le parallèle avec la cérémonie. J'ai l'espoir que ces chansons vont résonner dans les villages les plus reculés du Mali, comme un symbole de retour de l'État protecteur qui veille sur les citoyens. Ces magnifiques et émouvantes chansons, véritables chefs-d'œuvre musicaux et artistiques dédiés aux femmes, nous remplissent d'enthousiasme.
Aussi, la cérémonie a été mise à profit pour lancer un message aux pensionnaires du Prytanée militaire de Kati, l'avenir et le devenir du pays en citant Corneille. Mourir pour son pays est un si digne sort que l'on briguerait en foule une si belle mort.